Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lakip di napalabas. No. Saan nga po nureta, Marlon? Saan nga po nureta? Kasanong nga ibagam nga sang na po no. Ininto ta. Ano to'y? Adaladawan nyo kay ni Fernan. Inarakop na ka. Inakbayan na ka. Siguro, iti CR ti restaurant, iti nagbinisituan nyo. Kastagan ta aramid mo, Mildred. Sa lagamang sisyak, tinalaki ni Biya mo, no di kat adapin ni Fernan. Mamati ka kumakaniyak. Marlon, mamati ka kumakaniyak. Gaputa, batsmate tayo ni Fernan, inawis na gagangi deta. Ngajak pagarupan hindi nga arakupan na, hindi akbayan na, inuwatag ko isuna. Kinsan na paniramanaan, di bibig ko, si kalaing Marlon. Mamati ka kumakaniyak. Mamati ka kumakaniyak. Lipatin mo ni Marlon, Mildred. Kat siya kontetin. Gabatasan na ka na kayat pa ni Marlon. Isudan ka ni Michelle. Adan mo mas pasamak ka na kwada. Si Kamerat nagkuna. Nga, isesen ka ni Michelle. Dagi di video da. Nga dedik da. Isesen na pa yun ka ti video da. Nga dada iti uneg ti kwarto ti may nga hotel. Lipatan mo ni Marlon. Kat siya kun tayatem, Mildred. Siya kun. Papagayan tingken ang igan kat may salay nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Mildred. Iti programa ti nga lagip ti napalabas, iti Action Radio DCJ Silawag, iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Nga pangampakan nyo ka na kitag kakadakila premyo, 50,000 pesos, iti grand winner, first runner-up, 30,000 pesos, 20,000 pesos the second runner-up, ken 10,000 pesos the third runner-up, ken the special award umawat met iti 5,000 pesos. Mapagayan. Nagsurat kayo. No, anda ka ita nga dumdungeg, ka nagbibuya ka na ti page ni paring Rey Fiesta Sentenciador Award, paki-like, paki-follow. No, iti YouTube, ti pakabuyaan nyo na ito. Nga video tayo, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award nga YouTube channel ni paring Rey. Please, ag-subscribe kayo. Kaya magustuhan nyo natin nga programa, wano natin nga video, paki-like, paki-share, pamagayam. Kaya na ito ni Manong yun, Nemi Ruiz, nga mga awis ka na kay amin nga sa kampada, iti pa nagsurat yun, True to Life Success Story. Yeah? I-computer yun sa iyo, i-send iti email address tinumutibya nga nemiruiz@yahoo.com muna saan kat nemiruiz123@gmail.com. Kablawan naman, tikan ka na yung panagbibo ka na tayo ni Mr. Aurelio Fiesta. Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii. Happy watching ken ka. Ayan. Kaya siyempre, into no 12:30 to 2, nagligipan nyo yung kaito mangga na pakabuklan na ti pagkasalitaan ni Mildred. May sagada kita intay pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the 4th week iti bulan iti Marso. Well, thank you very much kada kay amin nga sakapada. Iti kang kanayon nyo panaggabuya, kan na panaggadingeg, iti lagip tinapalabas, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Aging ka, iti next video. Salamat po.